Geçtiğimiz günlerde Instagram hesabımdan beni takip edenler bilir. Şöyle bir paylaşım yapmıştım. Bir takipçimin aracına periyodik bakım yapacağım. Aracı PSA grubundan olan Peugeot olur, Citroen olur veya DS grubu olur. Hatta son model Opel'lerden bile olur. Bu kişilerden birisinin hem beni hem de Total Enerji sayfasını takip etmesini istemiştim. Ayrıca aracınızın tam modelini, sizin için önemini veya hikayesini anlatmanızı istemiştim. Bu kişiler arasından seçeceğim bir takipçime de bakım sözü vermiştim. Ve bu kişilerden bir tanesini seçtim ve birlikte aracına bakım yapmaya gittik. Ancak şöyle bir sürpriz de yaptım. Böyle bir sözüm yoktu ama bir de yedek takipçi seçeceğim demiştim. Onun da kendisine Total Enerji yağlarını ulaştırmış olduk. Ekibim takipçimle iletişime geçti ve onunla araçlar için en uygun ve yüksek kaliteli Total Enerji ve Elf maden yağlarının bulunduğu Quartz Otoservis'te randevulaştık. Ve geldik Quartz Otoservislerden bir tanesine. Şimdi Feridun'la tanışacağız. Kardeşim hoş geldin. Hoş bulduk abi, merhaba. Ustam selamlar. Merhaba. Nasıl gidiyor? Teşekkürler, iyi gidiyor. İyi valla. Kardeşimiz kazananımız. Ustam. Selamlar, hoş bulduk. Kendisi yorum yapan ve şartlara uyan kişilerden bir tanesi. Sen bana öncelikle nasıl katılım gerçekleştirdiğinden birazcık bahset. Instagram'daki kaynı gördüm abi. İşte aracın modeli nedir, işte aracın hikayesi nedir diye. Oradan abi nasip oldu, kazandım. Hızlıca üzerinden geçelim. Bir 3008 Peugeot'umuz var galiba. Evet, 2017 model dizel otomatik 3008. Senin için hikayesi, özelliği nedir? Bizimle paylaşırsan. Ya uzun zamandır beğendiğim bir araç. Ya aile otomobili zaten kendisi. Aile var anladığım kadarıyla. Evet, eşim ve çocuğum var. Allah Ya rahat edebileceğimiz bir arabaydı. O yüzden Ne kadardır kullanıyorsun bu aracı? 1 yıl oldu abi. 1 yıl oldu. Yıldır bende. Evet. Bakım yapmış mıydın? Tam onun üstüne denk geldi abi. Çok iyi. Oo çok güzel. Yani çok ballı bir insanım herhalde. 82 bindeydi. En son bakımını alırken yaptırmışım. Şu an 92 binde. Yani tam denk geldi desek. Memleket neresi? Denizliliyim ben ama araç Eskişehir'den aldım. Plakayı değiştirmedin, böyle devam Değiştirmedim ediyorsun çünkü- ama İstanbul'da mı yaşıyorsun? Evet, İstanbul'dayım, Bağcılar'dayım. İşte hani plaka birlik uğur getirir, memleketime dönerim diye plakayı değiştirmedim. Ha, yakın zamanda öyle bir niyetim var, memlekete gideyim. 12 yıldır burada öğretmenim, Bağcılar'da öğretmenim. Ne öğretmeni? Sınıf öğretmeniyim. Hangi okuldasın? Bağcılar'da ticaret odasında. Ticaret odasında şey mi? Yok, teknik ilkokul. lisans. Ha, ilkokul. İlkokul Okey. öğretmeniyim. Bu arada 1968'de Citroen'le başlayan işbirliği sırasıyla şöyle de devam etti. Peugeot, DS ve Opel de dahil oldu bu işbirliğine. Hatta eski adıyla PSA yani yeni adıyla Stellantis fabrika ilk dolum yağlarını Total Enerjies'ten tedarik ediyor. Ayrıca Stellantis de OEM satış sonrasında Quartz motor yağlarını kullanmasını tavsiye ediyor. Burada çok değerli ustalarımız var. Hem alanında uzmanlar hem hızlılar ve aracına en uygun yağlardan bir tanesini kullanacağız. Onu da ustalarımız neden olduğunu bizimle paylaşacaklar. Evet. Ne yapalım? Aracı o zaman Evet, liftimizi alalım. usta benim ellerde iş görür. Yani üzerimize düşen bir vazife olursa yaparız yani. Tabii her zaman. İlk işlemimiz ne bizim buraya geldiğimizde? Şimdi araç kabul yapıyoruz. Aracın bilgilerini alacağız kayıt için. Sonra beyefendiden şikayetlerini alacağız. Periyodik bakımımız var herhalde. Periyodik bakım, evet. Başka bir şikayetimiz var mı? Yok, şu an yok. Bize arıza çıkarsaydın ya keşke. Genel kontroller diyelim. Aslında ön takımdan gelen bir tak sesler var. Onlara bakalım o zaman. Evet. Ya Ön sağ takım dönüşlerde, kontrol sol diyelim. dönüşlerde önden bir ses geliyor. Frenleri kontrol ederiz. Şimdi kontrol edelim biz. Ne var ne yok. Sonra da Güvenli gönderelim Şu an yani. en büyük sıkıntı o zaten yani. diagnostik kontrol yaparız en son olarak. Bakımımızı bitirmiş oluruz. Bu çubuk kartere kadar gidiyor herhalde. En dibe kadar. İniyor. İçinde hafif dolandığı için de bütün kartın içindeki poşete kalan yağları da daha temiz çekmiş oluyoruz. Alttan tapı açmak yerine. Tespitini de yaptık, denemesini de yaptık. 4-5 arabada gayet güzel ve temiz. Artı çektiğimiz yağın litresi burada tam 4 litre. Normalde de 4 litre mi olması gerekiyor? Aynen. Standart 4 litredir. Şurada da. Bu yağ filtresi herhalde. Ha, sizinki şey bu tip anladım. Getir şunu. Enes. Bizimki gibi kapaklılar şeylerden değil anladım. Olan versiyonlarımız var ama bu arabadaki kağıt. Peki bu ondan sonra Yakıt filtremiz. tam tahmin etmeye çalışacaktım. Aklıma gelmedi. Evet, yakıt filtremiz. Mazot filtremiz yani. Mazot. Ne kadar da bir mazot filtresi değişmemiz lazım? 2 bakımda bir değişiyor. Evet, hava filtremiz var. Yağımız var. Polen. Süper. Polen filtrelerimiz okey. Süper. Pollution'ımız var. Ha tabii. Bu da Euro 6 emisyon. Evet, doğru. Bu da mazot filtremiz.
içine alıyoruz. Evet, orijinal contamız. Orijinal olması önemli. Yazıyor burada zaten. Aynen. PSA'nın ürünüdür. Bu şekilde. Üstüne de inceden şöyle yırtılmaması için inceden bir gres geçiyoruz. Yani bunu sürmediğimiz zaman sert oluyor bazen. Isırma yapabiliyor. Yakıtta kaçak oluyor. Oturma sesini duydum. Tabii ki. Ya bak çıkan filtrenin rengi de bu. Dönerken zarar vermesin diye arkadaki cıvataları gevşetiyoruz PSA grubunda. Çünkü öbür türlü fişin geçtiği yerin ucunu kırabiliriz. Mazot filtremiz tamam. Hava filtresini getirebiliriz. Bu da keza orijinal. Feridun sen peki meraklı mısın çok tarz işlere? Çok az. Yoksa otomobil videolarından çıkamıyoruz abi evde. Her pazar Western kuşağı gibi oldu. Artık evet değil mi? Bizim zamanımızda Her öyleydi. pazar Western kuşağı. Saat 10'da. Oturduğuna emin oluyoruz. Evet, hava filtremiz de tamam. Eski filtremiz nerede? Ne vaziyette bir görseydik onu da. Çok da ölü değil ama yine de iyi oldu değiştirdiğimiz. Şu şekilde Türkiye tüyleri mi? şöyle bir vurduğumuz zaman. Evet. Hiç vurmayayım, alerjim var benim. Geçenlerde kendi aracımda değiştirdim bunu. Polen filtresi. Çifti. O da çift. Çifti bende tekti ama çıkanın yani çok bilgim yoktu benim filtreler konusunda. Meğerse bunlar karbon filtre diye geçiyormuş galiba. Ya diyorum ne kadar pis çıktı polen filtresi böyle hani. O direkt şey yaptık, kurtulduk attık. Bize de verdikleri de şeydi, bilmediğim böyle basit bir filtreydi. Karbon değildi. Sonra herkes yazmış altına. Demiş ki abi o karbon filtre ya ne yaptın falan diye. Abi eski arabalarla uğraşmaktan yeni nesilleri... Yeni nesile uzak kaldık. Yani öğreneceğiz. Sıka sıka. Şu yağ filtremiz. Hemen onu da açalım. Aa bunda conta çıkmadı ama. Çocuklar. Allah Allah. Yok o almışlardır içinden herhalde. Ha, öyle mi? Dedik bir şaka yapalım. Çantasız olmaması lazım evet. Ustanın konuya hakim olması çok güzel bir şey. İşte bu da eleman filtre dediğimiz. Eleman denilen olay zaten kağıt filtre diye geçiyor. Yönü var galiba. Aynen yönü var. Şurada yağ filtresinin olduğu yerde bir delik vardır. Basınç deliği bu. Eğer bu oraya oturmazsa, kırılırsa vesaire üst eksantrik kısmını yağlama yapmaz. Bu sefer de motorun sessiz çalışmasına sebep olur. Torku alayım. 2.7. Okey. Süper. Plastik olduğu için Bu çok fazla. atlanan bir hikaye aslında. Evet Yani bu normalde tork önemlidir. Çünkü ne kadar çok fazla sıkılmasında plastiğin daha çok yamulmasına, deformasyonuna sebep oluyor. buraya gelme sebeplerinizden bir tanesi de bu. Değişen filtrenin yağ kısmının temizliği önemlidir. Abi ileride olur da satarsak Doğukan Manço'dan bakın. Bir şey yaparsın. Hem Doğukan Manço'dan bakım yazarsın hem de bu araçta Total Enerji sıvıları kullanılmıştır diye de. Neden onu kullanıyoruz ondan da biraz bahsedelim. Senin arabanda zaten 530 tercih edilen bir yağ var. Zaten işte ilk cinin yağı, ilk dolum yağıymış galiba. Evet, ilk O da- fabrikasyon Total kullanılıyor. Da neden bunu kullanıyoruz usta? Şimdi Total uzun yıllardır PSA grubunun araçlarıyla birlikte çalışıyor zaten. Yani bu motora en uygun yağ standartlarda Total'in. Bundan bir yıl öncesine kadar Total'in ECS yağını kullanıyorduk sizin DV6 motorlar için. Şimdi yenilenen iklim şartlarıyla birlikte HTC modeline geçildi. Şu anda kullanılan, tercih edilen 2290 dediğimiz norm var HTC yağının. Sizin aracın için en uygun yağ bu. C2, C3 onaylı tabii. Bu 2290 ECS dediğimiz. HTC yağımız da 2297 C3 onaylı. Bizim Evet. bu galiba değil mi? Evet. Şu an en son tavsiye edilen ürün bu. Bu yeni nesil, Yeni nesil. olanlara da eski nesil olanlara Tabii da. bütün motorlara artık PSA Partikül filtresi düşük partiküllü yağımız. Yetkili servislerde bunu kullanıyor. PSA'nın önerdiği ürün şu anda bu. Evet, yağ filtresini değiştik, mazot filtresini değiştik. Aynen hava filtremizi değiştik. Şimdi motor yağımızı koyacağız. Hadi bakalım. Bu arada tabii çok karşılaşılan bir olay. Yani ürünlerin çakmaları oluyor. Bu da koruma kapağı Total Enerji grubunun. Önemli. Sizin Total Elf yağlarını seçmeniz ayrı bir konu. Nereden aldığınız çok önemli. Böyle bir durumda karşılaşmamak için Quartz Oto Servisi tercih ediyorum. Bir de QR kodu var üzerinde. Oradan da okutabilirsiniz. Tamamen boşalttık. Şu şekilde yağımız çok az bir şey yukarıdadır. 250 gram da çekeceği için yağ filtresi normal seviyemize gelecektir. Evet, motor kısmında işimiz şu anda bitti.
bakım işimiz bitti. Şimdi kaldıracağız. Genel kontrole geçeceğiz. Evet. Lastik boşlukları. Alt takıma bakalım. Aynen, ön takım, lastik havaları. En sonda aracı indirdiğimizde... Zaten servislerde siz bildiğim kadarıyla bütün sıvıların değişimini yapabiliyorsunuz. Tabii ki. Elektrik aksamı ile ilgili bir kontrolümüz yapılabiliyor. Lambaları kontrol edeceğiz. Ekstradan da Fatih Ustamız diagnostik kontrolü yapacağız. Güzel. Elektronik bölümünde bir sıkıntı varsa... Cihazına bağlayacağız. Beyinden bütün problemleri okuyabiliyoruz. Check edeceğiz. Fren sistemini kontrol edebiliyoruz. Jant lastik ve işte hava basıncından tut da Lastik derinlikleri vesaire şeylerin boşlukları, rot başlarından işte filtre evet gibi. Kısacası genelde muayenede karşılaşacağımız kontrollerin çoğunu Muayene öncesi ampullerimiz kontrol olsun. denilen prosedürü zaten bakımda yapılmış. Çoğunu burada yapmış olduk. Kaldığımız yerden devam o zaman. Üst tarafta işimiz bitti. Evet, burada diş derinliklerini ölçüyoruz. Kaç olması lazım? En az. En az 3. En az 3 olması En az 3 olması lazım. 5.66 bayağı Çok bir- iyi. Sıfır bir lastikte zaten 7 milim. Gayet iyi durumda. Gayet. Şu şekilde rotül kontrolü yapıyoruz. Buradaki rot başı, şu da porya bilyası boşluğu var mı diye. Daha sonra da tekerlek bilyasını kontrol ediyoruz buradan. O duyduğumuz ıstavroz diş listesi normaldir o. Onda bir problem yok. Eğer ki tekerlekte yani alışageldiğimizin dışında daha önce benim bölümlerde vardı. Rulmandan ses geliyorsa o zaman Evet. onun Hem değişmesi. onu buradan hissedebiliyoruz bu amatör yayından. Taşıyıcıya bağlı olduğu için titreşimle. Zaten yayılıyor ses değil mi? Aynen öyle. Ön fren disklerimizde ufaktan bir fatura var. Ama bakılırsa şu anda bir 0.5 Balatalarımız işte ufak ufak galiba bu istiyor sanki. Bu sanki biraz istiyor. Var mı elimizde balata? Elimizde Hadi balata yapıştıralım bir takımızı. olur. Hadi sevdim seni. Fren balatalarımız buradan zaten görünüyor. Hafif şekilde kastırdıktan sonra bu şekilde yeni malzemeyi de göreceğiz şimdi fren balatasını. Orada da ne kadar bittiğini. Bu da tabak göğsünde ekmek doğranır. Bak kocaman olmuş. Evet. Öyledir. Geniştir bunu. Hakikaten ha. Dağlar kadar fark var. Bu yeni balata. Bitmiş balata. Buyur usta sendeyiz. Evet. Yeni balatayı takarken kenarlarını ufaktan bir yaparsak Nedir o? en azından Ha. ses olayını ortadan kaldırmış oluruz. Dişlerdeki küçük bir tırnak olduğu için yeni balatada, yeni dişte buna gerek yok. Anladım. Ama şimdi yeni takıldığı için sonra müşterinin geri dönüş şikayeti olabiliyor. O faturaya denk gelecek evet, çünkü. Fren balatamı değiştirdik ama ses geliyor gibi şikayetlerde bulunabilir. O yüzden o sorunu ortadan kaldırabilmek için de bu şekilde kenarlarını ufaktan diskin aşınma yüzeyine göre taşlarsak sorunu da ortadan kaldırmış oluyoruz. Geldik alt takıma. Bakalım ne var ne yok. Neler var neler. Şu askrotlarımız. Onlarda herhangi bir gevşeme oynak Yok. var mı yok mu onlara bakıyoruz. Rot başlarımızda sarma var mı? Bunlar katır kutur yapar mesela. Çok bayağı bir ses yapar. Herhangi bir şey yok. Sağa sola doğru şöyle. Normal dönüyorsa problemimiz Gayet yok. güzel abi. Tamam. Zaten onu hissedeceğiz burada aksi bir şey. Tak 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 diye bir takılma yapar. Güzel, gayet güzel. İşte egzoz kısmımız. Zaten rotillerimize baktık. Şurada. Kulakları da sağlam. Aynen. Isı sacları bazen yamulabiliyor. Ses yapabiliyor. Herhangi bir problem yok orada da. Evet. Şu kısımda. Arka amasörlerimiz de iyi. Bu şekilde. Herhangi bir yağ kaçağımız yok. Gayet güzel. Temiz arabamız. Bir problem görünmüyor. Evet, lambalarına bakalım ustayak. Gündüzler tamam, parklar evet kısa, uzun, sisler, sinyal tamam, geri tamam, Dörtler de tamam. plakalıklar tamam. Arka sisleri açalım, o da tamam, sorunumuz yok. İşte bir diagnostik yapıyoruz. Aracın beyninde hata sinyali var mı yok mu? Bakım kilometresinin sıfırlamasını da yapıyoruz şimdi. Genel bir sistem taraması yapıyoruz. Akıllı dağıtım kutusu dediğimiz body control, o işte enjeksiyon beyni, şanzıman beyni vesaire bunun tüm sistemlerin check ediliyor. Body control dedi bu işte otomatik Aracın kilitler, bütün ses sistemi, elektroniğini yöneten... multimedyası bilmem ne. Aynen. BSI diye geçiyor. Bir arıza gözükmüyor sistemde. Motor kontrol beyninde ya da şanzıman beyninde herhangi bir sıkıntı yok. Şu an mesela akümüzün şarj durumu %57. Yani normalden düşük. Evet. En az 75 ve üzeri olması lazım. Gel şu tüyleri gör. Bunlar kedi tüyü. Kısacası artık kış aylarına geldik. O yüzden aracınıza binmeden önce kaputa veya çamurluklara sağdan soldan vurup
içeride bir hayvan olup olmadığını kontrol etmenizde, onları korkutup kaçırmanızda fayda var ki tatsız sonuçlara gidilmesin. Sedat Ustam, Fatih Ustam, ellerinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederiz. Feridun kardeşim, seni de tebrik ederim. Aracını güle güle, en güzel günlerinde kullan. Çok sağ ol. Ailene sevgilerimi, saygılarımı ilet. Buradan ayrıca Total Enerji'ye de çok teşekkür ederiz. Mutlu günlerin olsun inşallah. Amin abicim. Artık biz bir sonraki çekilişlerimizde yine başka araçlarla yine İnşallah. aranızda oluruz inşallah. İnşallah. Tamam. Görüşürüz. Hoşçakalın. Teşekkür Teşekkürler. ederim.